Pwy wyt ti? Eirian dwi. Sgen ti deulu? Mae gen i ddwy hogan. Sgen ti anifeiliaid anwes? Mae gen i gath. Be ges di i frecwast heddiw? Mi ges i fanana i frecwast. Lle nes di fynd i'r ysgol? Mi nes i fynd i'r ysgol yn yr Wyddgrug, Ysgol Maes Garmon. Lle es di dros y penwythnos? Mi es i i Gaerdydd dros y penwythnos. Be nes di ddoe? Mi nes i fynd i'r farchnad ddoe. Sut oedd y tywydd ddoe? Roedd hi'n bwrw glaw yn ofnadwy ddoe. Be oeddet ti'n licio wneud pan oeddet ti'n blentyn? Pan o'n i'n blentyn, ro'n i'n licio dawnsio bale. Be doeddet ti ddim yn licio wneud yn yr ysgol? Do'n i ddim yn licio chwarae hoci yn yr ysgol.